Инстаграмра страница уҫма мӗнле шутларӑн? Костя, тӗрӗссипе каласан, эп хам шутламан та кун ҫинчен. Ман йӑмӑк пур-ҫке больнӑй. Кӑҫал январь уйӑхӗнче эпир как раз ялтаччӗ. Вот ман телефон ҫӗмӗрсе кайнипе ҫӗнӗ телефон туянтӑмӑр та. Вара эп ҫывӑрма выртнӑ вӑхӑтра ман Полина телефона илсе Инстаграма зарегистрировать туса ирхине вӑранчӗ те Полина калать, телефона тыт тет. Ӗҫле пуҫла терӗ. Сана систермесӗрех ҫӗнӗ Мансӑрах. Манран ыйтман та, ман та пурӑнас килет, ӗҫлес килет. Ну, паллах, эп Инстаграм иккенне пӗлмен. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ паянхи кунччен нимле социальный сетьсенче пурӑнса курман, кӗрсе те пӑхман. Упӑшкан страници урлӑ кӑна кӗрскелесе пӑхаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен питӗ нумай вӑхӑта илетчӗ и вот темскерлерехчӗ. Ҫын пурнӑҫне кӗрсе пӑхас темскерсем интерес пысӑк пулман манӑн. Вот январь уйӑхӗнчен Инстаграм пурнӑҫне эп те туя пуҫларӑм. Халь тата вӑйлӑ туя пуҫларӑм. Ӑҫтан шутласа тупрӑн ҫак персонажсене? Кашни ҫак персонажсен, сӑнарсен пурнӑҫӗ вӑл хӑйне манер тухса пычӗ. Калӑпӑр, Энтри сӑнарӗ вӑл 23 февральте ҫуралчӗ. Арҫынсен уявӗ кунӗ ҫуралчӗ вӑл. Арҫынсене ирпе саламласа поздравительный кӑлартӑм та страницӑна. Киле кӗтӗм те атте шкафне уҫса ятӑм та ой, мӗн алла лекрӗ, ҫавна веҫ тӑхӑнса ятӑм. Халь шырап, парик шырап. Вӑл вӑхӑтра атте больницӑра выртатчӗ Шупашкарта. Аттене звонить тӑвап ӗнтӗ халь. Атте те сан парик пурччӗ вӗт-ха пысӑкки хури. Ӑҫта вӑл атте калать, ой, тет, клубра эс ӑна тупаймастӑн тесе. Вара эп ӑна чӑнах та клуба каҫса шыраса ҫӳремерӗм. Халь ӗнтӗ ман эп хӗрсе кайнӑ халь ман темскер тӑвас килет. А мӗн пулассине эп хам та пӗлместӗп. Вара ок, пӑхап та иккӗмӗш хутра Максимӑн парик выртать, шкула ҫӳремелли. Малти енчи вӑл упӑте сӑнӗ, а хыҫалта ҫав ҫӳҫӗ. Ӳпӗтене касса илтӗм те хайчӑпа. Ҫӳҫне халь ӗнтӗ халь туса кумик-кумик туса пӑхрӑм. Хамӑн ҫӳҫсе пуҫтарса хутӑм та, тӑхӑнса ятӑм та. Пухап анне калап, лайӑх идем, Аня кулса вилет. Халь ӗнтӗ что-то ҫитмест. Акварельный краска илтӗм те уссисем тусатӑм та Вара ҫантан пуҫланса карӗ те вӑл Энтри сӑнарӗ. А Марья Ивановна? Марья Ивановна 8 март умӗн. Ҫавӑн пекех вӑл вӑхӑтра Мускавра килте туяп подписчиксем подписчиксене килӗшни ҫавна кӑштах туйса илтӗм. Вӗсене, паллах, тем пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ. 8 март. Каллех Мӗскер тумалла-ши? Темскер вӗт ҫитмест. А хамӑн шалта темскер аташас килет. Ҫавӑн пекех хуняма шкафне уҫса ятӑм та хуняман кӗпине тӑхӑнсатӑм, упӑшкан плащне тӑхӑнсатӑм, хальхи пек астӑвап. А парик, тӗрӗссипе кайсан, эпӗ маларах туяннӑ-ха, пӗлнӗ пӗр-икӗ ҫул маларах. Ӑна та эпӗ туярам пасарта. Маривана сӑнарӗ ҫамик ҫуралчӗ. Энтри те Маривана та кӗтмен ҫӗртен ҫуралчӗҫ. Хӑйпе хӑй. Хейтерсем пур-и? Мӗн ҫыраҫҫӗ? Хейтерсем юлашки вӑхӑтра пӗр иккен ҫавӑн пек пулчӗҫ. Мӗн ҫыраҫ-ха вӗсем? Пӗрремӗш мана эпӗ чӑннипех те астуса юлтӑм вӑл мӗн ҫырнине. Вӑл мана ҫырать тебе сколько лет? Ну, тебе не стыдно? тесе ҫавӑн пек ҫырчӗ. Вӑл чӑнах та ҫавӑн пек ҫырать та эпӗ эсир хейтерсем ҫырнине вуласан эпӗ шутлап. Хам пурнӑҫа анализ тӑвап, шутлап вара тӗрӗс тӑвап-ши тесе, тен, чӑнах та эп, ну, айккинчен шутлама пултараҫ-ха, ну, ҫитмест тесе. Вара кӑштах вӑл кулянтарать, а тепӗр вӑхӑтра шутласа илен те, эп ним те начарри тумастӑп. Тепӗр вот иртнӗ эрнесенче пулнӑччӗ тоже хейтер сӑмаххи мана ыраттарчӗ. Эсир Инстаграм валли ҫеҫ ӗҫленине кӑтартатӑр тени. Вӑл темшӗн мана кӑштах, мӗнле калас, хумхантарчӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӗҫлеме юратап, а хам куна кашни куна ӳкерсе кӑтартап та-ха мӗн пуррине, мӗнле пырап, ҫавна кӑтартап. Ман шӳтсем пулмарӗҫ таки, эпӗ пушӑ мар, ӗҫлеп. Тата ялта мӗн тӑван-ха, например. Аттене пулӑшас килет. А кун пек хитрсем ҫырни ман пулман та пуль тесе шутлап. Ман ытларах пурте пӗлмест, лайӑх ҫынсем пек тунаҫ мана, юратап. Санӑн 21 пин подписчик. Вӗсем миҫе уйӑх хушшинче пухӑнчӗҫ? Костя каласа хӑварас-ха вот тӗрӗссине. Эп малтан Инстаграм иккенне пӗлмен. Инстаграма кӗнӗ чухне манӑн нимле пуҫра вот пулман манӑн. Подписчиксен шутне ӳстересси, чап илесси, вот укҫа ӗҫлесе илесси. Ман вӑл пулман. Эп ним те пӗлмен, ну, суймасӑр калап, пӗлмен эп ун ҫинчен. Эпӗ ун ҫинчен те халь кӑна пӗлсе пыра пуҫларӑм. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫленӗ май кашни япалан вӗт-ха уҫӑлса пыраҫҫӗ ҫӗнӗлӗхсем, вӗсемпе сталкиваешься вырӑсла каласан. Вӗсемпе шутлан, килӗштерен. Эпӗ сиссе юлмарӑм. Мӗншӗн тесен ҫынсем мана ҫыраҫҫӗ, Эльвира, сан ҫан чухлӗ подписчик. Эпӗ шутлап, эп хам та пӗлместӗп, ман мӗн чухлӗ иккенне. Сӑнаса пымастӑп халь те. Ман статистика та ертсе пымастӑп. Мана нумайӑшӗ ҫыраҫҫӗ, сирӗн мӗнле статистика тесе эп пӗлмес. Мӗнле калас, вӑл шухӑш пулман манӑн. Эп пӗлместӗп, нумайччен пурӑнап-ши вӑл страницӑра, Инстаграм тӗнчинче. Калама пултараймас. Санӑн малтанхи пурнӑҫа Инстаграма кӗриччен тата хальхи пурнӑҫа танлаштарсан мӗнле уйрӑмлӑхсем пур? Ой, уйрӑмлӑхсем чылай. Инстаграма кӗриччен эп пурӑннӑ хампа хам. Ман хамӑн тӗнче, ҫемье, интерессем те пӗр. Халь Инстаграм пурнӑҫне кӗрсен питӗ нумай вӑхӑта илет. Вӑхӑт ҫуккӑ. Ҫав вӑхӑта эпӗ хамӑн ачана, упӑшкана, ҫемьесене парнеленӗ пулӑттӑмччӗ. Ҫав-ҫавах та Инстаграм вӑхӑта нумай илни мана чарать. Калӑпӑр, кӗнеке вулас килет, а Инстаграм все равно вӑл вӑхӑта илет. Ҫынсемпе вживую калаҫас килет, курса калаҫас килет. А ытларах получается халь вӑл телефон, телефон, Инстаграм урлӑ пулать. Манӑн ӗнтӗ ытларах чӑрмантарать вӑхӑта илни. Ялта еще интернет начар пулни. Интернет начар пула, вот пӗчӗк ҫеҫ ролик ӳкерсессӗн те ӑна хӑвӑртрах кӑларса ярас килет, вӑл тухмасть. Варя кассипе ҫӳреп. Аялти магазин урамӗнче, клубӗнче ҫемӗк ҫӳреп телефонпа кайса пӗттӗр тесе. Кӗске вӑхӑт хушшинче чӑваш халӑх хушшинче паллӑрах ҫимӗк ҫын пулса тӑрап тесе шутланӑ-и малтан? Ой, паянхи кунччен вӑтанса вилеп, хӑраса чӗтресе ҫӳреп. Эп хама паллӑ тесе ман калас килмест, мана пӗлмес. Ну, ҫавӑн пек пулса тухрӗ тен чӑваш халӑх хушшинче, вот Инстаграм уҫлӑхӗнче пурте пӗр-пӗрне пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, вот блогерсем хушшинче. Эсир те ҫав паллӑ ҫынсем шутне кӗрсе тӑтӑр кӗске вӑхӑт хушшинче. Ой, вӑтанса вилеп чӑнах та. Ман ун пек пулас килместчӗ. Эп хӑнӑхса ҫитеймерӗм. Хӑнӑх, эп пӗлмес хӑнӑхса ҫитейӗп-ши ку япалана. Махам-махам пурӑнас килет, шӑп-шӑпӑрт. Вот, паллах, хисеплӗ куракансем, вӗсем вӑйне эп туяп, вӗсен юратӑвне тоже туятӑп. Вӗсем хавхалантарни пысӑк вырӑн йышӑнать иккен. Вот ҫак Инстаграм страницине уҫсассӑн ҫеҫ ӑнланса илтӗм, юрӑҫсене, вот юрӑ ҫыракансене, искусство ҫыннисене, художниксене ҫав пулӑшу хавхалантарни, вӑл пысӑк вырӑн йышӑннине ӑнланса илтӗм. Атте-анне мӗн калать ҫак ӗҫ пирки? О, ку ыйту нумайӑшне хумхантарать. Малтан эпӗ кӑштах ыйтусем тӑваттӑмччӗ куракансемпе, халь тумалла-ха ҫитес кунсенче. Ҫак ыйтӑва чылай паракансем пулчӗҫ. Аннӳ мӗн калать, аҫу мӗн калать, кӳршӗсем мӗн калаҫҫӗ тесе, упӑшку мӗн калать тесе пурте ыйтаҫҫӗ. Ӑнлана, паллах, ку кӑсӑклантарать. Малтан, тӗрӗссипе каласан, атте ӑнланман. Атте калатчӗ, вот ӗҫе вырнаҫмалла, ӗҫе ӗҫлемелле, ӗҫе ҫӳремелле. Вӑл пӗлмест та-ха Инстаграм мӗн иккенне. Телефонӗ ун пек вӑл атте усӑ курмасть, анне те усӑ курмасть. Атте малтан пӑртак мӗнрехчӗ, ман ҫине урӑхла пӑхатчӗ. Кайран аттене ӑнлантарса парсан, кӑтартсан, атте мӗн, хирӗҫ мар вӑл, кун пек мар. А аннен те хӑвӑрах пӗлетӗр, уж ман анне видеооператор пултаруллӑ. Вот, фотосем те ӳкерет анне, хӑнӑхса ҫитрӗ. Хӑй те хутшӑнать. Хӑй те хутшӑнать. Атте, паллах, аттене ман хутшӑнтарас килет, но атте ялан вӑрманта, то ӗҫлет, ун вӑхӑчӗ ҫук темелле, ҫавӑн пекрех пулса тухать. И нумай чухне Максим пулӑшать тоже, ҫӗр тенкӗле. Ҫӗр ҫӗр 50. Ҫук, мороженое мар, укҫа кирлӗ тет. Укҫа кирлӗ. Атте-анне пулӑшни, вӗсем хирӗҫ мар пулни тоже питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Аттепе аннене тав сӑмахӗ тем пысӑкӑш. Эльвира, вот сан Энтри те пӗринде, Марья Ивановна, вӗсем тем те тума пултараҫҫӗ, хастар ҫынсем. Унта упаленӗҫ те темскерсем, темле сӑмахсем те калаҫҫӗ. А хӑв эс мӗнле ҫын, мӗнле характерлӑ ҫын эс? Хӑйӗн ҫинчен вот каласа пар-ха кӑштах. Кам эс тетне? Кам эс? Паллах, ҫак ыйту нумайӑшне хумхантарать, мана ҫыраҫҫӗ те. Эльвира, енчен те эпӗ хитре, ну, мӗнле калас, камшӑн вӑл хитре-хитре мар ӗнтӗ. Эп фото та ӳкерме юратмастӑп. Эп вӑтанап, хитре мар тухать темскер, ман хамӑн та комплекссем пур тейӗпӗр, хай. Пытармас вӗсене эпӗ. Вара мана ҫыраҫ юратнӑ куракансем. Ой, Эльвира, эс мӗнле хитре тесе палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ. Вара вӑтанса кайнӑ. Хам пурнӑҫра кусем вӗт-ха сӑнарсем. Вӑл сӑнарсенче тӑхӑнсаран та тем мӗн тӑвас килет ҫавна тума пултаран. Тейӗпӗр. А эп хам пурнӑҫра урӑхла паллах, эпӗ урӑхла ҫын. У меня свои другие ценности жизни, вот вырӑсла каласассӑн. Ман ҫемье, ман упӑшка, эп хунямапа пурӑнакан хӗрарӑм. Пурнӑҫа юратакан, аттепе аннене хисеплекен, вӗсене пулӑшас тесе тӑрӑшакан ҫын эпӗ. Ӗҫлеме юратап. Ӗҫрен вӑхӑтлӑха эпӗ, паллах, безработная, вырӑсла калап ӗнтӗ. Ҫав-ҫавах та ӗҫлеме юратап эпӗ. Эп вӑтанчӑк. Вӑтанап эпӗ. Ҫухалса та кайма пултарап ҫавӑн пекех. Ну, пурин пекех. Мария Ивановна Энтри сӑнарӗсем вӗсем, вӗсем сӑнарсем. Ҫав сӑнарсем кашни ялта пур, кашни коллективра пур, кашни ҫӗрте пур вӗсем. Это манеры. Вот ҫынсем пӗле калаҫни, хӑйсен тыткалани. Эп мӗн курап, ӑҫта курап, ҫавсене туса кӑтартма тӑрӑшап-ши. Хӑш чухне вӗсене йӗкӗлтеме юратап. Ҫавӑн пекреххи ман пур. Вот. А Эльвира ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек, мӗнле калас, тӗнчене пурнӑҫа юратакан ҫын. Малашне ҫӗнӗ персонажсем кӗртес шухӑш пур-и сан? Ман шухӑшӗ пур. Шухӑшӗсем ҫавӑн пек тоже ӑнсӑртран сиксе тухаҫ пуҫра. Вӑхӑт ҫитменни. Вот мана каллех вӑхӑт ҫитменни пӗтерет. Мӗншӗн тесен эсир ӑнланӑр-ха, вот ялта халь, вӑхӑтлӑха ялта. Халь август уйӑхӗ, халь банка ҫумалла, ҫырлине, ҫимӗҫсе пахчаран пуҫтарса илсе вӗсене хатӗрлемелле хӗллене. Ҫавӑн пекех пахчарине тасатмалла, кил-ҫуртне тасатмалла. Кӑштах атте-анне кантӑр тесе, ну, пулӑшас килет. Май пур чухне вӗсене кӑштах савӑнтарас килет. Ҫавӑнпа та вӑл персонажсем пуҫра пур, анчах та вӗсене пурнӑҫа кӗртме кайҫҫӗ. Реклама тума ыйтакансем пур-и? Ой, каҫару ыйтасшӑн тӳрех. Реклама ыйтакансем питӗ нумай ҫыраҫҫӗ, вӗсене хуравламастӑп та хӑш чухне. Е эпӗ ывӑнса кайнӑ, е эпӗ уже ҫыврап. Е вӑл рекламӑпа ман ӗҫлес килмес. Мӗншӗн тесессӗн кӑштах та пулсан монтаж тумалла, вырӑнне тупмалла, идейине шутласа кӑлармалла, мӗнлерех тумаллине. Ӳкерекенни ҫуккӑ. Вӑл тоже нумай чухне, калӑпӑр, анне пушӑ мар чухне мана пулӑшакан ҫуккӑ. Максим пулӑра, е юлташсемпе, е севок кӑларать тейӗпӗр те. Рекламӑсене нумай чухне йышӑнмастӑп. И тепӗр самант, реклама ҫыракансем, эпӗ пӗлместӗп, вӗсем тытса курман, калӑпӑр, тытса курман, усӑ курман япаласене рекламир тума тытӑнас та килмест. Хӑш чухне вун ҫинчен те шутлап. Пек самантсем пулаҫ. Ҫак ӗҫпе сана ӗҫлеме Мускавра е ялта меллӗрех? Ой, ялта меллӗрех. Тӳрех калап ялта. Мӗншӗн тесессӗн эп ял ҫынни, ялта ҫуралса ӳснӗ хӗрача. Эпӗ Мускавра пулсассӑн та, Мускава качча тухнӑ пулсассӑн та, эп Мускавра та ял хӗрачи. Калаҫни те, хускалнисем те, шухӑшсем те, килте пурӑнни те, ҫемьене тытса пыни те ман веҫ ял, ялти пек манӑн. Эп нимле те хула пурнӑҫне кӗрсе кайса, хула пурнӑҫне юратса пурӑнаймастӑп. Пӗтӗм ҫӗрте ял хӗрачи пек эпӗ. Вот. Хӑҫан та пулсан яла куҫас шухӑш пур-и, ӗмӗтсем? Ой, ман, ман ӗмӗт вӑл яла килсе пурӑнасси. Упӑшкапа пӗр калаҫатпӑр. Ку темӑпа ватӑлсан, май пулсан хаваспах килсе пурӑнма пӗр хавас. Вот. Юрать, тавтапуҫ. Вӑхӑт кӑтартӗ. Вӑхӑт кӑтартӗ. Тавтапуҫ. Сире те тавтапуҫ, пурне те тем пускӑш салам.